Manipur MLA tharāna Governor li samphangda popular sorkar semkhavai hānghaira. MLA 44wui kakatom leiya jihaira. Gwalta BMST bus otshot maramli Manipur Chief Secretary na tharkhami shokhaira. Lakhashong PIL thāsangda High Court na respondent li notice mihaira. Leikhayang athor. Aja Tangkhul Express TV wui pao, Ringaophi Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipur MLAs tharāna Governor Ajay Kumar Bhalla li samphangda popular sorkar semkhavai hānghaira. Sorkar semkhavai aya Governor li samphang MLA bing chi BJP wui Yumnam Radheshyam Singh, Thokchom Radheshyam Singh, Lourembam Rameshwar Meitei, Thangjam Arun Kumar, KH Raghumani Singh, Khongkham Robindro Singh kala Paonam Brojen Singh, National People's Party NPP wui Sheikh Noorul Hassan eina Changhamliu Panmei kala Independent Sapam Nishikanta Singh athumna. Members 60 Manipur Legislative Assembly seat khaleiwuili sorkar kathar semkhavai MLAs 44wui kakatom leihaira da athumna claim sāhaira. Governor li samphang kahaiwui thili paomeibingli ngazekta BJP MLA Thokchom Radheshyam Singh na kahāng, Kuki-Zo MLA tharā kala Congress wui phangā mazangla katei saikorana sorkar kathar semkhavai mayāngarok haira. Sorkar kathar semkhavai khanam hi yaruiwui pressure zanga. President's rule hina khanaowa ngasā ngasakki kachina. Popular government shoikahai tharan Central na President's rule chi reimpose sāranu da MLA china hānga. Kha sorkar kathar hi khipāna thānra khala khangahān tharan tuitak chi Centre wui eina vaira da Radheshyam na ngahānkai. MLA bing china khaying tarik 9 chiko thang Prime Minister eina Union Home Minister li misanghaira kasā chithiwui copy la Governor li misanga. Chithi chili NDA legislators 91na popular sorkar semkhavai pohaidalei. Independent MLA Sapam Nishikanta Singh na kahāng, yaruina democratic governance demand kasā chi athumna khamataiya sāda podalei. Sheikh Noorul Hassan nala MLAs 44wui kakatom zanga kaji hāngda NDA camp li khokha kasā chitheida athum 92wui shoi kazang document Governor li misanghaira ji. Former Chief Minister N Biren Singh la shokthang Governor li samphanga. Kha ana samkaphang chi Gwaltabi otshot, internally displaced persons kala chānreili khaung khavā kahap maramwui vangna ji. Manipur Legislative Assembly wui tenure 2027 eina tangdalei. Kala Tadubi MLA phungkasā N Khaisi tharao kachāng mawon sāthuihaoda seat akha hāngdalei. Gwaltabi MST bus otshot paomeibingli shokkahaiwui vang mashun bichar ngakaoda Manipur Court li PIL thāsanghaira. High Court na respondent li notice mihaira. Public Interest Litigations PIL chi Doctor Bachaspatimayum Dipen Sharma na mikasangna. Awui counsel Kaidem Mani, Senior Advocate kala Advocate Meihoubam Rakesh na katommida zatdalei. Petitions chiwui hearing aya khuikāda Chief Justice K Somashekar kala Justice Ahanthem Bimol Singh anina yangmiya. Petitions chiwui athishurda 4 Mahar Regiment personnel na ainli matun makānda Manipur State Transport MST bus li kahapli khangasungna. State sponsored 5th Shirui Lily Festival kākhavai tarik 9 thang paomeibing zatkasā MST bus li Manipur da kakā chi sākham khavai hāngda chiwui eina athumwui fundamental rights li kahap leihaowa da petitions china hānga. Manipur sorkarna inquiry order milala order chi procedurally khavāt leiya. Neutrality vāthaowa da petitioners china hānga. Inquiry panel chili journalist la civil society wui mi mazangmana. Kala terms of reference ngaririk mamithuwa da petitioners na hānga. Maram hili ngahānkā khavai High Court na respondent saikorali notice mihaira. Union of India kala state government na response file sākhavai Court na zizimihaira. Case chi 9 tarik 10 thang vānganāra dalei. Indian Sorkarwui flagship Khelo India programs mataisangda North Eastern States bingwui vangla kum kachi Khelo Games leihaora jihaira. Sports Minister Mansukh Mandaviya na kupthang chishat khami athishurda North Eastern States wui vang ngateihang eina haikhami Khelo India Games kum kachida leihaora. Mandaviya na maram hi thuikahai hapta rungkhami Rising North East Investors Summit li kahāngna. Minister china kahāng North Eastern States chishat Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim kala Tripura hibing hi ngatak ngatāda avavana Games chi makhokmira. Khelo India Youth Games kala University Games li sharuk sorkarna Khelo India Games kum kachi rungmira. Hina ngareo ngahānli kathem kashap khalei phākakhui mang maningla ithumwui traditional games khalei chitheikhavai apong ngasāra da Mandaviya na hānga. Directorate of Revenue Intelligence, DRI na North East li heroin kala methamphetamine lupā 23.5 crores manwui tukhuihaira. North East Operations khanili nisha leikasā mi mati tukhuihaira. DIR li 19 BN Assam Rifles na katom khami zangda achahon tarik 21 thang Noney Manipur NH 37 li heroin 569 grams kala methamphetamine athā 139 grams samphanga. Operations kateiyākhali DRI kala Assam Rifles FIU Unit Silchar na Alojira, Hailakandi District, Assam li tarik 22 thang heroin 2640.53 grams tukhuiya. Nishari chi NDPS Act 1985 wui azingli khuimida chili khangasun mi mati tukhuihaira. North Eastern Regions li ajakum tharao eina haophokta DRI na contraband worth ganja, methamphetamine tablets kala heroin hikathā nishari lupā 173 crores kathāwui tukhuihaira. Nishari leikasāli kazang North East apamwui eina mi 26 tukhuihaira da hānga. Gwaltabi MST bus otshot maramli Manipur Chief Secretary na tharkhami shokhaira. Chief Secretary na mikashok pao athishurda normalcy khuiungluishit kaja pheikar akha sāda makhok khami Shirui Lily phanitli mi lakh akha thing hangshini shikha ungzanga. State administrations na foolproof security kala safe environment leingasakda state kala apam ngatateidawui eina mi yaunga kha tarik 20 thang journalist bingli phungkazat Manipur State Road Transport Bus li khamda state aming sākham khavai hānghaowa kaji china makhamayā tarākha shokkahaina da Chief Secretary chānpaoli hānga. Otshot chili phenda khalei state wui aming sākham khavai chizi khami maleilākmana. State aming sākham khavai kaphaning eina tangda maleimana da Chief Secretary na tharkhami shoka. Apam chili khi kathāda shokhao khala kaji chiva makup makailāk kahai inquiry wui thili theinaora da hānga. State administrations na maram chi saklāk eina yangsangda leiya. Kala shokkahaiwui vang ningai maya kaji hānga. Governor na inquiry committee semda commissioners, Home eina Secretary IT zangda atam chāda report misangra, kala report chi samphang kahai tharan kashoi khipāwuili leihao khala machutkhuida kasaka actions khuira da Chief Secretary na tui mihaira. Kala state na chikathā otshot mashoklui ngasakmara kajila hānga. Administrations na Manipur state wui integrity wui vang nganingda lei. Kala state li kaponga chingri khavai sāda khaleina kajila hāngda public order kahaili cooperate sākhavai administrations na pohaira. Zeliangrong United Front, ZUF na Zeliangrong Statehood Working Committee, ZSWC li ngashikta Indian sorkarli chān khangazek round katharuka aya tarik 27 thang New Delhi li khuikahaira. IT pao athishurda Zeliangrong political demands maramli chān ngazek khuikakā chānpao ZUF Informations and Publicity Secretary Louis Kangmei na mishoka. Ground level li kachangkhat leida khalei kala national perspective khanini yangda kakhalat khaleiya kaponga statement khuirā khavai chān ngazek kaji. Indian sorkar eina Zeliangrongnaobingwui chān ngazek chi right direction li zatda lei da hānga. Arui ithum advertisement akha khani nganā ngarumsa. Ukhrul Hunphun Regional saikorali kachishatna kajiya, Ukhrul Hunphun Executive Council eina Imphal Hunphun yarna makhoklaga aja eina akhama seminar Wake and Workout kaji tuikui azingli rungkida lei. Seminar chili Manipur Hills Area wui governance kala retrospections and reformations for the future kaji maram ngazekra. Seminar chili Amising Luikham, retired IAS kala Soso Shaiza, former members NCW anina resource person sāmira. Seminar chili ruichumnao saikorana seihā sak eina ngachonmi khavai poda lei. Atamna ngathor pung 11 eina thuida ngashun pung 3 eina tangda. Apamna Ukhrul Hunphun Shanao Long Office, Awontang, Ukhrul. Aja kharam kachāng hiwui tarik 31 thang Samphu Raiping Katamnao Long SRKL na Pastor Ukhrul kala Career Pathfinders li ngashikta one day felicitations cum career guidance program rungmira. Career guidance hi Samphu Luiramli leida khalei class 9 to 12 katamnao saikorawui vangna. Kala felicitations hi ajakum class 10 eina class 12 li maikhayā samphang kahaibingwui vangna. Katamnaobingwui vang special prayers leira. Career guidance hi resource persons khani chiya SRKL wui advisor Sorinthan Haorei kala Career Pathfinders computer instructor Makleingam Khamrang anina sāmira. Worshimbingwui headmaster Ojā Ngara kala katamnao saikorana rāngarummi khavai ngahotda lei. Apamna Zimik Central Plaza, Viewland, Ukhrul. Atamna ngathor pung 11. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur MLA tharāna Governor li samphangda popular sorkar semkhavai hānghaira. MLA 44wui kakatom leiya jihaira. Gwalta BMST bus otshot maramli Manipur Chief Secretary na tharkhami shokhaira. Lakhashong PIL thāsangda High Court na respondent li notice mihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.